Kæra gestir, hjartalega velkomin heim. Þið eru klukkan rétt að vera tvö og út í fyrir fjórastega hiti. Auglýsing vegna ætlaði að beygrum að setja kyrr með sætisbeltin spennt eða þar til að vélin hefur stöðast alveg við flugstöða bygginguna og slöftu verið á sætisbeltaljósum. Svo þegar að þið kemur, munið þú að taka allan handfóringum með frá borði og vinsalast farið varlega þegar þið farangur svo veginn þar sem farangurinn ykkar gæti að fæst til á leiðinni. Gott svo að þú að reyna við sætis vasa fyrir fram að sig, en það er oft hlutir til að gleymast. En fyrir hönd Vágar og Arnarnu hér í dag, Dóri, takk fyrir kærlega fyrir virkilega ánægilega samfellt. Búin að sjálfsögðu þegar við notið flugsins og þjónustunar hér um borð og hlutir til að sjá við sem allra fyrst aftur sem borði í öðru Vágar flý. Það segir bara það mikið næst. Takk fyrir okkur og hafa þess sem verður næst. Dear guests, welcome to Keflavík Iceland. So the local time is 2 o'clock. And the outside temperature is plus 4 degrees centigrade, which is about 39 degrees on the Fahrenheit scale. For safety reasons, I kindly ask you to remain seated with the seatbelts fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelts have been switched off. Then when the time comes, please remember to take all your personal belongings with you when leaving the aircraft and make sure you leave nothing in the seat's pockets. Also, please be careful when opening the overhead lockers, as a market might have shielded you to fight. But on behalf of Robert and the entire crew here today, I would like to thank you for our very pleasant company. I hope you enjoyed the flight with us, as well as the service on board. And I wish we will be lucky enough to get to see you on board another flight someday in the future. So, how about until next time? Thank you so much. Have a pleasant stay in Iceland. So, wherever you're going. Thank you very much.